Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. A de a yuru san yu e luku a video. Leki fa yu si. Luku a weer. Dati na weer in Sranan. Èn a tru media de tapu a strati. Èn dan leki fa un taki, wi e taki den tori. Èn un miti nanga wan man dyaso. Èn dan un o taki abra den tori san e psa ini a kondre dya, den ontwikkeling nanga den verwikkelingen. Errol, fa a waka? Bari den sma wan odi no. Ala sma, mi de cool, mi de rustig. Ya, efu yu kan taki pikinso moro tranga gi mi. Mi de cool, mi de rustig. Oké, cool en rustig. A weer srefi de cool en rustig. Ya. Ma a kondre srefi no de cool en rustig, want wi e yere wan lo sani. Ya, ma wi o tyari den tori kon tapu talment. Fu bigin, kon bigin nanga assemblee. Un si taki tide na precies 25 januari, dus efu un teri, dan precies 4 mun ete, dan verkiezing. Dan wi abi verkiezingsdag. Ma un si taki ini a assemblee, den man de bezig nanga a terugroepwet. Èn un si taki den man fu NDP, den man de sceptisch over, den man taki, den man feni taki a sani na ondemocratisch sani. Ma yu leki Srananman, fa yu feni dati 4 mun fesi a verkiezing, dati den man wani behandel a wet dati? A e kon bari ala sma odi. Den man, kon mi taigi wan sani, den man na fromu man. Un kan bribi mi, den man na fromu man. Solanga verkiezing doro, den man disi na fromu man, yu kan bribi mi. Èn mi no wani arki a fasi fa mi e denki na kondre dya, mi no wani arki den man disi. Omdat mi arki den man disi, mi e denki fa mi basi de kba, ma a fasi fa mi e denki den man disi, boi. A man ben taki wan sani na oso, den man disi nanga harde hand puru den man disi. Tra fasi no de, den man disi, efu yu arki den man disi na assemblee, a soso bruya yu o teki, soso bruya yu o teki. Ma mi no wani arki den man, un de doelgericht NDP fu wini a verkiezing vrij, dati un wani du. Un de doelgericht fu NDP wini a verkiezing tra yari. Oké, moi tori. Èn un si taki a sani e teki span, ben kan taki a sani hiti nownow. A sani hiti, ya, un si VHP go ini bekoisi, ya, mi si den man, ya, niet zo leuk. Den man yagi den man gwe. Orga, kon mi taki over a yagi gwe ya. Mi o taigi krin taki mi no de nanga a sani dati, yagi den man gwe ya. Yu mus yagi den man gwe, yu mus yagi. Tra man taki a no so, mi taki yagi den man gwe. Meki den man, fu 4 yari, den man no e luku srefsrefi, dan laatste 3 mun yu o kon nanga omeni geschenken nanga India pakket. So, efu yu nyan mi, den man seni en go gi den busikondee sma. Koroni dati den no abi seni en go, want un no wani en dape srefsrefi. Mi yagi den man gwe. Mi sa taki efu wan man kon na mi mofo doro, den man sabi fa mi e denki kba, dus yagi den man gwe, meki den man gwe, mi no wani yere neks fu den man. Ya, want mi yere, mi taki nanga man, den man taki a heri 4 yari den man kari den sma pingo nanga pakira. Dan now den kon na den sma mofo doro. Ya, yu mus yagi den man gwe, luku den man disi. Orga, un no taki furu ya, omdat mi a wan heri tra denki yere. Omdat, ma yu kan bribi mi, efu a verkiezing disi waka fromu, wan sani o psa na a kondre. 100%. Mi no wani yere neks fu no wan man nownow de, mi de doelgericht NDP fu wini a verkiezing, un klari den man disi. Den man disi a no libisma, man. Den man disi a no libisma, yu kan luku en fu ala fasi, den man disi a no libisma. Dan meki den man e feti na santokisi. Mi taigi un taki un libi a man, un libi a man gi en eigi boi. Un no abi sma nanga a man. A man boi e kruisig a man, libi a man rustig. Oké. Maar un si taki ini a regering nownow, un si taki bruya de even ini a regering, want un si taki VHP vier 76 jaar bestaan. Ma un si taki, althans un no si Brunswijk drape. Normaliter, te yu partner feryari, dan yu e go na feryari oso. Ma un no si Brunswijk drape. Un yere a voorzitter fu VHP taki wantu sani. Èn a man taki a seti economie, a seti en veiligheid, èn ala den partij san e bigin nanga nationaal, den man na racistische partijen. Hey. Den man na partner tapu papira. Yu sabi te yu skrifi partner tapu papira, dati na den man. Ma ini a leven, ini a werkelijkheid, den man no partner. Wan pikin meisje fu 6 yari kan si tak' den man no partner toch. Den man no partner. Dan mi ben taigi taki yongu, den man wani misbruik a mama, mi denki a man kon koni. Want den man bereken taki, ei, wi hori a man disi fu kan bereik un doel, yu sabi toch. Ma Brunswijk kon si taki a dati den man wani na a man. Èn a man srefi na a boi fu oso, yu sabi toch. Ma a man no de na tapu wan partij, ma a man na owru soldier, ala sani. Ma a man, mi, pe mi man ondersteun a man, mi ondersteun a man, yu sabi toch, dati na mi, yu sabi toch. Neki a sani fu taki a man mus go melde aan na, Ya, un bo kon tapu a pisi dati. Ma a man a no mi man, a man na a man no wan politiek partij, ma a man na a man na Sranan man, a man na a man na blakaman, a man na a man e libi neki wan brada. Ya man, mi na a man, a no fu wan partij, dati na nummer 1. Oké, ma dan fa yu feni a pisi dati ini a case fu Bouterse, den man feni tak' a man mus kon melde aan? Luku no, meki den man go teki a man. Meki den man go teki a man. A man kon melde aan fu san? Die man is geen verdachte. Die man is geen getuige. Die man is niet. Sanede a man kon melde aan? Zo'n inspecteur Schouten seni a man namens OM tak' a man kon melde aan. Meki den man go teki a man, efu den man abi a man fanowdu. Omdat a zomaar hier is a afkati taki kba a man no mus go. San a man e go du? San a man e go du? Yu si toch, dape mi wani sori a uitschakeling. Bouta gwe kba. Want den man klari Bouta, yu kan du san yu wani. Den man no klari a man nanga gon nanga sani, ma den man klari a man taki ei, so, so, efu a man siki, a man no man go na datra disi, so den o klari a man. Ma so den man, yu no, Bouta gwe, den man bereik a man tan rustig, ete wan man de, dus wi o suku schakel a man dati uit systeem. Ma a no lukt, a no lukt den man. Efu den man schakel a man dati uit, Sranan de no ini bruya. Yu kan bribi mi. 100. Efu den man schakel Brunswijk uit, Sranan de no ini bruya. Maar a man taki, efu, neki den man no dyugudyugu, want a man taki noodtoestand, a man, sabi na san a man e taki, dus a san, a man no de leki Bouterse, want a man Bouterse ben taki, ei, rustig, ma a man disi taki un no dyugudyugu, want san un si na noodtoestand un wani ini a kondre. Fa yu feni a uitspraak dati? Luku no, na a man denki, sabi toch, a man na vicepresident fu a kondre, fa a man e si taki a dati, a dati, dan a dati, sabi toch. Ma mi e si en so taki, bas, luku no, kon ala sani, kon meki a verkiezing go, want meki a verkiezing go rustig. Sabi toch, meki a man no go, want den man wani hori a man, meki a man no go, meki a man de rustig, ma meki a man voer en propaganda, efu a man go Albina pe, meki a man de so rustig, want efu den man schakel a man uit, dan nengre klari. Oh, dus yu e si a sani leki a man na wan fu den man fu san mus luku a blakaman belang. A bewijs en kba toch. A bewijs en kba. A no mi belang. A man abi luku mi belang. Ya. A algemeen blakaman belang. A man abi luku mi, ma a man de bun, ma a man sabi fa mi e denki. Mi a no wan soldier mi e denki, yere, mi na wan echte soldier, mi a no wan prei-prei taki lolo sani so. Mi efu woro mus kon, dan woro e kon, mi no e frede. Oké, wi e go vlot. Yu sabi toch. Ma leki fa yu taki, wi e yere den sani. A minister fu OW, a man taki den man o gi startsein fu bow 350 oso. Nanga den man o bow flats ini den resort pe den 20 nanga 40 sma e tan ini wan oso. Fa yu feni a tori dati? A minister fu OW, meki a minister fu OW toch, den oso san a man o bow, meki a man poti den sma fu OW go tan ini, den san no abi oso. Meki a man go poti den sma fu OW, den san no abi oso go tan. A minister fu OW na laste man san mus taki fu den minister, yongu. En nanga di fu Volksgezondheid. A den tu moro swaki minister nanga a moksi. Dri swaki minister de, Volksgezondheid, a moksi, nanga sociaal, nanga Volksgezondheid. Mi no man yere neks fu den man dati. Neks, neks, mi no man yere. Dan meki mi si den man dati. Mi ben de a abra broki bolo men tu. Want a ben de dape tu toch. Den man swaki orga. Den man no man bow, den man na mofo taki, den man e taki. Fo yari ben de fu yu bow. Dan now dri mun yu o lon kon taki yu o kon bow. Yu denki a Sranan volk ai no opo? Of yu denki a Sranan volk a tokotoko de na en ede ete? Tokotoko no de na volk ede moro. No man, kon de eerlijk man. Orga, luku, yu kon taki na mi yere wan. Te yu e taki nanga mi, mi e verhit na taki yere, dan mi no wani taki, mi e verhit na taki, mi no wani taki langa toch. Ai, mi e verhit na taki. Want mi e si kba san e psa na Sranan toch. Ai, mi e si openlijk san e psa na Sranan. Ma fu kon baka tapu a tori fu Brunsi, un si taki a president, te now ete un no si a president reageren. Yu president. A man na papa fu kondre toch. A man no fu mi, a no fu mi, mi e taigi yu na eerste fu san mi taki, a man no mi president, a man no mi, a man na fu a kondre, a man no fu mi. Ma fa yu feni taki a man no reageer tapu a tori dati ete? A man no man reageer toch, a man sabi a inter san den man e seti toch. Efu yu seti wan inter, fa yu o go reageer a inter? A wan inter den man e seti, no meki grap yere, den man disi a no lawlaw man. No meki a inter den man e seti, den man no pikin boi. Dus efu un no schakel den man disi, den man kon wini a verkiezing baka na time fu oorlog. Kon no suku dati yere. Suku dati, ma dati o kon toch. Efu den man wini, dati o kon. Ma oké, en a minister fu Defensie taki wet en recht voor iedereen. Wet en recht fu ensrefi. Di en boi, a wan sudati di en boi naki den sma kiri a Zonnebloemstraat dape. A sani tamara neti, a seni en boi gwe toch. Wet en recht toch, now en boi kon na Sranan, en boi koti wan dei strafu. Ya? Yu e taki tori. Ya, en boi, omdat a man san naki kiri mi, a ben de wan collega fu mi toch, wan sudati toch, mi sabi toch. Dan a boi kiri en tamara fu en, a man seni a boi gwe toch. Wet en recht, dan no pasa dati tu na a boi fu en. Yu sabi toch. Mi no wani taki over en masra, want dati ben de mi commandant. Ma noiti a man dati ben wani meki un go na Tafelberg. Efu wan ben frei go na Tafelberg. Noiti un ben man go na Tafelberg. Efu wi e frei go dape. Efu wi e frei go na Tafelberg. Solanga yu si wan plane e go, un seni ala wan den e go na Tafelberg. Dus mi no wani go moro dipi. Mi hori dati even fu mi. Oké. Dan meki mi sori Brunswijk kba taki yu na enige blakaman ete fu yu. Meki a man schakel yu uit. Na oorlog. Na oorlog. Yu na enige nengre ete fu a man schakel. Efu yu go na tyutya fu a man, a man schakel yu uit. Èn yu sa taki a p'pa disi, a mi meki oorlog, mi no e frede oorlog. Mi no e frede, mi e taki en krin, a mi meki oorlog, mi no e frede oorlog. Kon voorkom dati, kon voorkom dati. Want na kondre o broko, a kondre o broko. Ma wi o bigin taigi san o psa. Wi o bigin taigi san o psa. Want a no yu wan mi e yere taki dati, wan mi e yere, wan mi e piki dyaso di yu e taki den sama di eens, ma kon no tyari en go drape. Un si taki baka tori, baka di a sani miti VHP na Bekoisi, un si taki a gersi leki wan sortu den man poti den futu tapu a rem. Ya, poti den futu tapu a rem. Yu no kan poti gas moro toch. A tu sani yu abi, gas nanga rem. Di den man si a hati, dan den man druk a rem. Yu sabi toch. Ma sanede ABOP, sanede NDP no e druk rem? Ala sei pe ABOP go, yu e si taki den man e ontvang den man. Ala sei pe NDP, NPS go, yu e si taki den man e ontvang den man. Yu go na wan kuli birti, Hindustani birti, den man e ontvang den. Yu go na wan blakaman birti, yu e ontvang den. Maar efu a man go na Hindustani birti, vanzelf na a man kon den man, den man ontvang. Ma meki a man go na wan blakaman birti, meki a man kon na geestelijk, meki a man kon pe wi e tan, yu sabi toch. Un no luku a man srefsrefi a wai, a man sabi. Solanga yu saka na wagi, soso bom fu yu de wagi meki gwe, yu no wani si den man dati. Ma den man taki na wan scenario fu politieke partij. A den man seti a sani fu den sma yagi den gwe. No, a no wan scenario, a no wan, den sma yagi den uit den eigen, den sma sa taki den man no du niks gi den sma. Taigi mi eerlijk, Harold, san den sma du, san den man du gi unu? San den man du gi unu? Mi no e go na den man, mi no e go suku politiek sani yere, ma san den man du gi den sma? Niks. Luku, den sma e pina, no meki grap, luku a foto. Kon no meki grap, yongu. Dan now di laatste 3 mun, dan yu e lon kon nanga voedselpakket fu India, dan India e pina moro unu. Ya, dan yu e go teki voedselpakket na India tyari kon dyaso. Suma yu o gi en dya, suma o teki en? Yu o teki en? Yu o teki a pakket? Mi e aksi yu, yu o teki a pakket? No, efu den man tyari en kon, mi o luku efu den sani bun. Niks no bun, dati yu no o teki en. Hey, organo law. Hey, den man di, hey, den man e si yu nek, yu sabi nek san den man e si yu, den man e si yu nek pingo, boi. Den man sei, den man e si yu nek pingo, ala sani san yu krin kon, den nyan. A persoon den man e si yu nek pingo, yu kan krin ala sani gi den man, den man o nyan. Ma wi a no pingo yere. Wi a no pingo, wi e nyan gezond, Un no abi fu nyan diri, ma kon un nyan gezond. Yu no abi go teki nyan fu India gi unu. Tan nanga e seni en go na Nickerie nanga Saramacca. Oké, ma un si a politiek veld nownow taki ala man de tapu a strati. Ala man de tapu a strati. Ala man de tapu a strati. Fa yu feni a algemene situatie nanga dati? No, ala man de tapu a strati, no mag fu luku gi. NPS de tapu a strati, ABOP de tapu a strati, PL de tapu a strati. Maar NDP the best. Ya, ma mi wisi mi wan sani de opvallend taki fosi yu ben si bun furu fraga, te yu ben psa ini den strati, a sani ben moi so, yu e si bijna ala oso abi wan fraga, ma now yu no e si a sani dati moro. Waka bepaalde wijk, wat yu e si, bepaalde wijk paars. Dan abra broki, bijvoorbeeld so go na, fa yu e kari en, Lelydorp, dape den pasi paars helemaal. Yu sabi toch. Omdat te a sma no wani poti fraga, omdat den ben frede fu den wroko taki dan efu wan man rij sani taki, ei. O, rancune. Rancune de en so, yu sabi toch. Ma yu kan taki a papa disi Errol Verwij, mi no abi rancune nanga no wan sma. Mi de fu misrefi, mi na one man army. Yu sabi toch. Mi no abi no wan rancune, dus mi e poti mi fraga gewoon vrij. Dus yu no te frede? No, niks, niks, mi no e frede. Oké, en efu yu ben abi wan sani fu taigi a Sranan volk, san yu bo taigi a Sranan volk? A Sranan volk taki un de na ai, un no lasi un ai, want a moment san yu yere san yu bigin sma taki, solanga yu tapu yu ai klari, yu de na ai. Efu yu tapu yu ai, yu o lasi. De na ai, luku ala musu san den man e meki. Want mi yere kba taki tra man, bijna dri fo suma de na tapu wan adres, san no fu a buitenland. Den man poti na tapu wan adres fu kan stem. Un de na ai nanga a sani dati. Den politiek partijman fu NDP, den bigiman fu NPS nanga den sani dati. Un de na ai nanga a sani dati, want na omeni Hindustani kon, a tapu Hindustani, kande bijna 10 sma e skrifi ini a tapu a adres dati, fu den man kan kisi wan ID kaart fu den man kan stem. Un de na ai, a no, den man taki a sani, ma a no wan grap yere, na ernstig. Un de na ai nanga a sani dati. A so den man wani klari un yere. Un de na ai nanga a sani dati. Oké, Errol. Dan mi wani taigi yu grantangi dati yu ben wani taki nanga mi. Èn dan wi e taki te wan tra leisi baka. Thank you, mi brada. Lobi. I respect. Ya, man. Ya.